Loke nos tambe ta wak ta ku e inyekshonnan, manera nos ta ripará, ta birando preokupante. Segun nos tambe por a komprondé, tin un merkado eifó di hopi diferente klínikanan di afó, pero tambe na Aruba ku ta bezig ta ofresiendo diferente servisionan. Inyekshonnan foral, por ehèmpel, pa estétikamente, dus pa hendenan hasi nan mes mas bunita òf por ehèmpel pa baha peso mas lihé. Dikon esaki ta preokupante pa AZV òf dikon AZV lo bisa hey tur hende eifó tuma nota di e tipsnan i rekomendashonnan ku no solamente DVG òf Inspekshon di Salud Públiko ta duna, pero tambe komo AZV nos ke bisa tur hende pa por fabor sea hopi alerto kiko bo ta hasi òf kiko bo ta tuma di servisio di hendenan ku ta ofresé esaki. Pakiko? Manera ku DVG i Inspekshon di Salud Públiko a alertá kaba, Ta hopi importante pa bo verifiká òf haña sa si bèrdat bo ta tumando inyekshon, por ehèmpel di un Botox òf un Ozempic òf kualkier otro produkto, si esaki ta verifikabel, si e ta di un hende ku ta outorisá i tambe kompetente pa duna esaki, loke ta e bevoegdheid i e bekwaamheid di e persona. Pero mas importante shon ta pa realisá ku un gran mayoria Di e produktonan ki òf servisionan ku ta wòrdu ofresí ta bin for di un merkado ilegal. Pues, bo no sa komo persona kiko bo ta bai tuma den bo kurpa. E persona ta injektá bo ku un produkto, e ta spliká bo, pero abo en realidat no tin eigenlijk un bon, ban bisa un garantia kompará ku si bo a kumpra e produkto aki por ehèmpel na un botika òf si bo a bai via un dunadó di kuido Akinan na Aruba cu ta registra den su Aruberg, cu tin su su papelnan na ordo etc. Dus pa nos como AZV, manera mi a bisa, nos como seguro medico no t'ey pa tratamentonan cosmetico, pues tratamentonan cu generalmente hende ta haci pasobra nan kier haci nan mes bunita of nan kier haci un cambio, tin ora e meta ta pa baha peso mas lihe etc. Pero kico ta importante pa nos realisa si, Ta ku hopi biaha e komplikashonnan di e tratamentunan aki ta kai si pa AZV, pasobra ta yega un momento ku abo ka tuma e inyekshon ei na un kualke ofisina òf na kas di un persona i despues bo kuminsá bira malu, e konsekuensianan na final di dia ta nos tur ta karg'é. Dikon mi ta bisa esei? Ta yega un momento ku e persona ei kuminsá sinti malu, e lo akudí sea na sala di emergensia na Horacio Oduber Hospital òf sea na su dòkter di kas òf sea na kualke dunadó di kuido ku ta kai eigentlik bou di AZV. Pues na final di dia, si nos no ta tuma responsabilidat, nos ta bai haña nos ku komplikashonnan ku ta kai bou di e fondo na final di dia paso Nos sa si, aunke nos no tin sifranan, nos sa si ku eifonan ora algo sosodé ku hendenan, ku sea ta na Aruba ba tuma un inyekshon òf ba bai afó i bin bèk, na momento ku bo bira malu bo por finalmente kai den e sistema di kuido di Aruba. Anto eigenlijk si bo wak e bon, e no ta bon ni pa abo komo persona ka tuma e riesgo, pero di otro banda tampoko e ta bon pa fondo AZV, pasobra bo no kier pa AZV bai karga ku eigenlijk gastonan ku no ta eigenlijk originalmente bo bisa hoort of ta di AZV. Pues e rekomendashon di nos komo AZV lo keda semper pa wak hopi bon kiko bo ke opta p'e. Claro, cada persona ta liber pa dicidi pa su mes, pero sigur anos como AZV ta para banda di instancianan manera Departamento di Salud Publico y Inspeccion di Salud Publico na unda nan ta bisa ta hopi importante pa nos alerta tur hende di loke ta sosodiendo eyfo pa tuma nota ku tin un gran un ban bisa un grupo di personanan ku ta bendiendo produktonan pero tambe inyekshonnan ku ta eigenlijk di merkado ilegal, dus nan ta drenta na un forma ilegal i pa kolmo tambe e inyekshonnan aki ta wòrdu duna dor di personanan ku no ta kompetente, nan no tin e outorisashon pa pa duna inyekshon i e peliger ta eigenlijk pa bo mes.